ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯂꯝꯂꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯅ ꯂꯩꯁꯤꯍꯦꯟꯕꯤ ꯔꯣꯃꯤꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯤꯇꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯔꯣꯃꯤꯇꯥꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯧꯅꯔ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅꯔꯒꯦꯅ ꯆꯞꯌꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯍꯣꯡꯂꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯤꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯔꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯏꯪ ꯆꯤꯛꯄ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯔꯣꯃꯤꯇꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯠ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯇ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯃꯤꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯎꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯈꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯨꯝꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯣꯇꯣꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯄꯥꯟꯅꯔꯒ ꯁꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯊꯤꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯤꯡꯒꯧꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯛꯅꯦꯝ ꯊꯣꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯄꯤꯗꯦ ꯂꯣꯌꯥꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯃꯥ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯌꯨꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯧꯕ ꯄꯦꯜꯍꯟꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯊꯝꯃꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯗꯥꯂꯣꯌꯥ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯔꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯥꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯒꯦ ꯃꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯆꯦꯠꯂꯞꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯁꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯦꯛꯅ ꯄꯥꯔꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟ ꯊꯝꯂꯨꯔꯦ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯧꯅꯕꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯨꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯍꯟꯗꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯀꯂꯛꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ
kaptuna. Makeup si khaktada nupado mamai leisilakduna sinthagi tariba mappidubu nungsinna taithokpiduna mathada singshinduna konchilaga. Thoi, tamuchagi thoithoibi. Kapkanusi, ngasidagi nang chingnarano. Aigi thamoisida nang nattaba kanagumbi amata haplarigi. Michina hannesu yengkraroi. Nangna nungairoidaba thabak amatasu tauraroi. Ayababu pikidra khangde thamoiduna Romitasu laptakna anidui mataudu yengi wakaldana. Migina paithu asu pomto asu thembinaba ngaile. Aikhoigiduna ainabu saurako ainagi kaini hek taururaba adam tumin leishinkrani. Nupaga toknarugeda ai. Somdana kamdauri. Paikhomba marsan anina lona karigamba amadi tauri khangbana. Nupido mana paiba yadrabani. Marsan sukada changshilakduna thong dulon chilamlaga nupidugi makhutto shatpai. Abema, kaidoragi mi, nang napaibaga pombaga. Aingonda kaimta haibirakanu nang. Ho nungsibi, karigino mi, nang napaithok paisin taurisiba. Ay nanggi nungsibi natte. Ay ginatradi kanagina aise. Laiksi henbib kumbiba natte. Si abema, nangang ningbado ngango, chayro otagiba. Ay na haiba sukta tabidaba. Yambongda ay na kay hayo haibano. Nong punganbadagi chatkibaduna numit na mayam changkraga mayam loy na tumna himna krakanda halaani. Sakcho saboy chadaboy. Yambong na dumay tawraga ay nanungayramni khanbro. Ay sigayam yam na yambong na yelage. Adude ay nasu nangonda hana hayridudi. Yambong thabak chinbagi yadabay nena. Sakso ay gihap. Nupido, nupamagi makhutubo kantok lamduna pamong kakri. Marsan lumthana. Abema. Nupidudi kumbidi. Phone thaduna drama yengi. Miraibagi nungaitabado nupa mabusu phanghangi anam kanbi thamoiduna khudakta warip thokpani. Abemao. Kaino drama yengi yam yelakano. Drama yengunu aiwani yengoba. Yambong bukai oidana kayam phajadana aina yengdoino. Aidine aina pa yengjaba chakat chakat yam yelakano. Ai drama yengpham khangdeba. Ash abema. Nupiduna earpiece thinjinbaga nupadusu praprap sangshilakduna phondubu munduna muthatli. Marsanwadi ngangde changsinduna nupidugi mamaida machina thengi. Laiksi henbi thakatpoi pakhatpoi mamitto ithak thakatna nupaduda yengi. Khanghaudana tawrakpa matauda gyan tahodre. Pharamanine nachindo petrong petrong ngangkhudana. Haujiksu ai leina nachindo atopa mida aigi nupa haibagi punishment chu watlibani. Nupido, nupaduga manarupa haunade khanna, tapna mamai leithokre. Thamoidasu ipai thabaiba, nungsibagi ing lauba nungsit amasu, malang bano humduna pubiraklaboy, masapomba nungaiba ipak amada tauthari. Marsansu ikaina leithokre binupi magi mai thongbo, nungsina, pamuna, mikup khara michan naramlaba tongda, handoktuna laklaga, mingsel mamangduda, siar amathaduna phamlaga, Masana masagi masak yengjay. Pocketa yauriba phone do logthoktuna paikhombada call tawi. Amadusu pairaktuna. Kaidore. Nungairiba natro. Hoi, nungairira sikang. Morafam de kumthabak yam koire. Ithadazadana phone ka tawraise. Cheer da fami ai mingsel mangda. Athiba nasakto nasana than yengjradi phajarakani haibra nang nupina. Ai nupina yengbibu yadi. Adoi than yengjariba phajabrana. China da chatke. Visa card amda sabiyo. China chalasu kanaroi bongo. Bai. Ngasi se lu kokpa yabro. Khara thiri kanda narudo mukko aga lamboirage hairo. Hoi. Orange color gi phaizom dama selaga lining khrage. Ai di yenga moibo. Nang nupi haira. Phaje. Mina laujagini. Nungsibidre ai nupi na. Naram chatu khara khara luwo. Marshana. Nang dilai jaga punna lairi kanda natugi fanek shuyena pauta khida. Adugumadu khara khara damjilo. Natu da formula panchin bakanani. Paikhomba. Hai so haibani. Aikoi da chak amta punna sandi da sasi. Ai nupi na lan laurshi so am sengdok ningi. Lai jaga so sakhang mai khang na hansi. Ma mirai de ahing theng na halai. Nongan phatringai dagi chutkhraga na lan chari ai. Nang nupi do nang nungsibadi mali phagi na te daw.
ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯗ ꯈꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ? ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯤꯔꯦꯝ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯈꯩꯗꯧꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ? ꯅꯪꯗ ꯅꯇꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯣꯍꯦ꯫ ꯁꯨ꯫ ꯍꯩ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯍꯣ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯂꯞꯒꯨꯔꯨ꯫ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯝꯊꯤꯕ꯫ ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯇꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯗꯣ ꯇꯧꯔꯕꯣ? ꯃꯥꯔꯁꯟ ꯏ ꯀꯥꯅ ꯅꯇꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯀꯥꯏꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯣꯔꯥꯖꯥꯎ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯔꯩꯒ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯣꯔꯥꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩꯌꯦ ꯅꯅꯥꯎꯅ꯫ ꯍꯩꯅꯗꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯒꯦ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯩ ꯄꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯊꯝꯃꯣ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯗꯅ ꯊꯤ ꯐꯥꯏꯗꯔꯣꯍꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯔꯁꯟ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯛꯊꯤꯕ ꯍꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏ ꯂꯩꯔꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ? ꯊꯝꯃꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯣ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯐꯨꯜ ꯁꯦꯠꯄꯩꯗꯣ꯫ ꯅꯇꯨꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯅꯤ꯫ AIꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯄꯜ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯦ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯦꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯒꯦꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ꯫ ꯐꯣꯇꯣ ꯏꯗꯤꯠ ꯇꯧ ꯍꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ? ꯑꯩ ꯏꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯗꯩꯅꯤ, ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯣꯕ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯥꯎꯁꯇꯣ ꯃꯇꯨꯕꯤꯒꯦ, ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ? ꯅꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯦꯅ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯃꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯊꯥꯗꯨ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯤꯒꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯔꯣꯃꯤꯇꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯖꯥ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯐꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯁꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯉꯔꯥꯡ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯟꯖꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯛꯁꯨ ꯈꯣꯏꯖꯩꯈꯥꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯆꯦꯛꯑꯞ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯥꯏꯁꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯔꯁꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯕꯨ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯇꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯗ꯭ꯔꯦ꯫
Marai taunaba yaba taunaruraga lakpa anidusu loyana laknaduna ice cream pizza ni haina purakpani. Uriba sakdamduda chap lepi. Sinthana. Chelanchen minatro sise. Mani adum changsi. Mai mamangda lenadawni. Mawalawdi kari orige ma. Changlaroise atopa amada oina chalase. Loyana Sinthagi makutto nampuda singlaga purai. Lanchen bisu onthorakpada makoina changlakpaga mapachai. Lanchen binahana. Nungairibo Sintha. Sintha Lanchen bina mabungi mapamda tawkiba singdo ningsinglubada. Lanchen bigi paukumdo piningbasu oikide. Kana. Lanchen bi Hendrix loyagi mangda ikaibasu pawri. Sinthana. Nangmung ikai khangdabi nupidi malem prithibi se sinba thungna koiduna thiruraso phangba khawba leini thazadi. Nango chinaba phawba tukachai inak naksilakano. Lamchato longnarakani. Wahai se hairamduna mamai lei thorakli. Loyaso Sinthada wahai do kanmalli nathak thongbani hairude. Hendrixo ngangpham khangdabana tawpham khangde. Lanchen bigi makhutta oina samduna maphamdudagi pothorakli. Gari manak yaubaga thong hangduna kahalli. Aduga gari ki thongdo thingjilamduna maso driver seat adomda lakli. Hauji khaktada nupi magi pokningbu themjinbirai makhuttubu samduna. Moina hainingba haijasanu. Henjinba wakhalna laiman oinaba. Nasana nasada awaba pijaganu. Nangide ai leiri. Adugi sumathakta nangna nungaitaba wakhal khalade kaisu khangjadriba. Taibang phawdriba ichadudasu mami tadoini. Wahai duda Lanchenbi sor tapna honthaki. Leirakpa ice cream do makuk khoktuna nupa duda pirai. Hendrix sulawi. Manas to lauduna nupidugi khokpi. Sinthadi pangsauda sauningle. Mabungi ngauchatnaba matau su ururi. Laisi hen biga loina da yadabagi loina rabaso. Balcony da terrace da mabungna athengbaga marup oibado. Masto numit khara awaba maga marup oibada thengnaruri. Lanchen hongkriba hakjangi phibamdunasu hena makhoidau thitli. Mawani na phutchudabaduga yam naire sinimana khalisi. Asigumba mishidi shideba afaba mi khakni laina pamisi. Loyana fattaba midi laina su chaningdabani. Yari asigibu mating phudokhai saudana dawi. Kanadabada energy pamui. Kanadaba migidama matha sajinbirunu. Magi su karma haibadu lakdoini. Kai kanadoino asi lauraga. Laisi hen binana nama orido yam pharabani. Ashina yumdudaga laamaba pura kangkhongni chaidushi. Loyaga Sinthagasu chagadaba khara lauduna thoglakli. Lanchenbi Hendrixu mayumlomda halakli. Lithok tamthokna khidraba thamoigi aronba wari singni karamnadi khangnagani chinbal lana khidrabada.